La principesse gjate. E jere une volte une principesse di non Sofie, che e viveve intal cjistiel di Ruvigne cui siei gjenitôrs, il re e la regjine. Une domenie, pe ocasion dal so complean, la regjine i ordenà a Sofie di metisi il vestît colôr di rose. Ma la principesse, di rispueste, e tacà a pestâ i pîts. No mi plâs il vestît colôr di rose, o vuei metimi chel celest! E cridà. Ma chel celest nol è sopressât, e il soprès al è biel che rot, i spiegà la regjine. Ma nol bastà par fâi cambiâ idee a Sofie. E cussì e domandà ae famule di lâ sù pe tor, par domandâi al mâc di prestâur il so. Ma ancje par insium o ai une fufe nere dal mâc, e rispuindè la sierve. Po ben, alore o larai jo, e disè la principesse. E dopo vê dit chest, e tacà a lâ sù. Dopo passe 150 scjalins, e rivà insom de tor, e cun pas fofs si incjaminà viers la stanzie dal mâc, di dulà che si sintivin saltâ fûr rumôrs stramps. La puarte de stanzie e jere vierte, e Sofie e rivà a jentrâ dentri e a platâsi sot de taule cence fâsi viodi. Dongje dal fûc e jere une grande cjalderie, cun dentri di dut: codis di surîs, lenghis di crots, pêl di gjat, ongulis di strie. Cjalantsi ben ator, Sofie e olmà il soprès e lu cjapà sù di corse. Ben planc e tornà indaûr par jessî, ma cence volê e fasè colâ un libri par tiere. In chel, il mâc si voltà a colp e le scuaià. Tu, tu âs vût tante olse di jentrâ in cjase mê, piçule smorfiosute, al tonà. Cumò ti fâs jo une biele. Ti mudarai intune gjate, e fin cuant che cualchidun no ti disarà: Sofie, jo ti perdoni, no tu podarâs tornâ fantate. Il mâc alore al proferì la formule magjiche. Ochis pochis, surîs che a somein strîs, cu la lenghe di crot si fâs dut un svuacarot, di pêl di gjate e je bondance, che tu sgnaulis dal cjâf fin te panze. E in cuatri e cuatri vot, la principesse e deventà une biele gjate nere. Intant la regjine, che no le viodeve tornâ, e jere lade a cirîle. Ma cuant che e rivà inte stanzie dal mâc, no cjatà nissun se no la gjate, che a pene che le viodè, i lè dongje sgnaulant. La regjine e provà plui voltis a clamâ Sofie, ma no vè rispueste, e e tornà tal palaç dute sconsortade. Ancje la gjate i lè daûr, ma stant che e sgnaulave simpri, la regjine si inrabià e le butà fûr pal barcon. La principesse e lè a parâsi inte cjase dongje, e jentrà par un barcon in sfese, e lè drete in cusine, tacant a sfreolâsi intor des gjambis di Lise, la parone di cjase. Eh, viôt achì ce biele tuie, e disè Lise. Propit cumò che o soi restade cence gjats. Tu mi fasaressis une vore di compagnie. Si sbassà par cjareçâle, e in chel e rivà a lei la targute. Sofie. Ah, Sofie tu âs non. Ben, o ai gust di savêlu. Tal doman e par ducj i dîs che a vignirin, la gjate e fasè dome dispiets ae sô parone. I ruvinà un biel foulard di sede, e sgrifà lis tendis, po e disfà un glimuç di fîl. Ma Lise, che e jere buine come il pan, no si inrabià nancje une volte. Une buinore, però, la gjate e lè disore, inte cjamare, li che e jere la fie di Lise a durmî inte scune. E i sgrifà dute la musute. La frutine e tacà a vaî disperade, e cuant che la mari e rivà dentri e e viodè il malfat, e cridà ae gjate: Brute besteate, no fossistu mai vignude in cheste cjase! ma istès no rivà a dâi nancje un pataf. Cualchi timp dopo, sot sere, la frutine e jere che e durmive inte cjamare, cul barcon in sfese. Di colp, un buf di aiar lu spalancà, pleant la flame de cjandele intor dal vêl che al taponave la scune. La gjate, viodût ce che al stave sucedint, e lè insom des scjalis e e tacà a sgnaulâ plui fuart che e podeve. Miau, miau. Lise e corè sù di corse e e rivà adore a salvâ la piçule e a distudâ il fûc. Po e cjapà sù tal braç la gjate e i disè: «Ben, Sofie, jo ti perdoni. Tu mi âs fate deventâ mate, ma se nol fos stât par te, la mê frute e sarès brusade.» In chel, une lûs stranie ma biele cjalde e jemplà la stanzie, e come par incjant la gjate e tornà a jessi une principesse. Lise no rivave a crodi ai siei voi, e Sofie alore i contà dute la storie, ringraciantle di vêle liberade dal striament. La principesse e podè cussì tornâ tal so palaç, che tal doman si jemplà di int vignude par fâi fieste. Di chê dì li, la malinconie e fo dome un brut ricuart, e ducj a tornarin a jessi contents.